Ces hnub no kuv los txog ntawm laj Lam Phaj tsev na, es dab ib rov qab tuaj txog teb chaws Thaib no, rov qab xyuas laj Lam Phaj no hais tias yuav tsis tshua xis neej no ces rov qab txog xyuas yawg na. Txog lawm yawg tsev los, tsis tab tom mus xyuas seb nyob li cas rau li cas. Ntawm no yog laj Lam Phaj tsev na, mus saib seb laj Lam Phaj zoo cas na. Kuv tseem hais thaub kheev lam zoo li txoj hlua los yog dab tsi tu tau es muab tu txuas kiag es txoj ntawd yog kuv es cia thaub yog tus zoo. Thaum ub laj Lam Phaj koj tim Nplog teb los? Nej sib pom cas nej sib nyiam na? Wb sib pom xyoo 2013 yom, thaub lawv los noj peb caug tid ces peb ho ua tab laj tim tshav pob. Thaub los noj mov hauv tab laj ces peb ho sib pom. Los, ces cia sib nyiam lauj. Ces kuj sib nyiam, kuj xav, kuj tsis xav tias yuav sib yuav yom. Wb twb sib paub tau ib xyoos wb tsis sib tiv tom li os. Yeej xav tias xyov nyias mus ua nyias neej los tsis paub li yom. Cas nyob nyob xyoo ntawd lawv ho lam nkag tuaj txog yus zos. Ntshe yeej yog yus niag thiab cas. Nyob pem xeev kiag los Phoos Xoj? Nyob kiag ntawm A Liab. A Liab, A Liab, ok. Peb nyob A Liab ces, A Liab yog. Ces kuj nkag tuaj txog li kuv hais yeej tsis xav tias yuav li, kuj lam sib daj sib daj tias yuav los kuj yuav ces, ces yuav xwb lauj. Yog ho lam yuav lawm. Zoo mas 2013 nej sib yuav yom. Nyuam qhuav no ntev xwb las, tau ntau thiab las. Plaub xyoo xwb yog. Yog. Koj twb ua ntawv tau tas los tsis tau ua ntawv Thaib na? Tsis tau li los tseem neeg Nplog yog. Li nyuaj thiab tiag dab laug mob no. Yog nws tuag los thov kom nws zoo rov qab los ua nab ntaub ntawv rau kuv nyob. Yog, twb tsis nyuaj. Los nws tuag nws mam tuag. Zaum no yus tsis tau muaj ntaub ntawv dab tsi, yog nws tuag lawm ces yus txom nyem heev, tsis tau xav tau lub npe ua poj ntsuam. Zoo li koj twb tsis tau muaj ntaub ntawv no xav. Kuv tsis tau muaj. Nyob zoo, nyob zoo. Yuav tas li na. Los nyob qab kuv na. Nws hais tau luag. Nws yuav tus poj niam xwb los. Dab laug, dab laug, koj mus hnov kuv. Hnov los. Niam dab laug yog lub dab laug kawg thiab. Dab laug, niam dab laug yuav dab laug xwb, dab laug yuav niam dab laug xwb no na. Yuav leej twg thiab no. Zaum no yog zaum ua nam ke. Tab ne, nyob zoo mog. Vim xyov peb hais tsis aav los. Nws paub nej thiab tias nws tuaj. tuaj txog pem no kuv nrhiav tau ib qho, yog kuv yawg li na. Noj ntej, qhov noj tag nrho tod los tau kawg na. Nws pom no, muab xam kheev nko no yog. Tos ntev zog lawm yog li, thaum muab xam ntawd caj pas ntawd koj yeej mob caj pas tas thiab os. Tsob tseem ua xam koj lus no ces zoo kawg no niam dab laug. Ua li, koj ua niam dab laug koj tab pab tu mog, tu tiag tu tiag koj. Txhob quaj, txhob quaj, lawv twb los, lawv twb los, txhob quaj, lawv twb los lawm mas, lawv hlub lawv twb los lawm, txhob quaj, twb los xyuas koj, txhob quaj mas. Txhob quaj, txhob quaj los. Niam dab laug, lawv mom ne, lawv mom cas xwb? Lawv tias nyob li no mus li as, lawv cas? Tias nws yeej tsis muaj ua kam zoo tab sis mas nws yuav qeeb, nws yuav qeeb ntev, nws yuav qeeb zog mam li zoo na. Ua li mas. Ces nws yeej yuav zoo thiab. Koj ne, koj xav li cas xwb tom ntej no? Kuv yeej xav tias xyov nws puas yuav zoo tau los puas kwv tim no yom. Tiam sis li cas los kav liam tau kom nws muaj txoj sia nrog peb nyob. Peb mus twg los nws tias koj yog tus niam uas hlub nws tshaj plaws no los? Peb mus twg los nws hais toj lab sawv daws tias koj yog tus leej niam uas nws hlub nws tshaj plaws thiab nws hlub tshaj plaws. Kuv yeej hlub nws tshaj plaws. Kuv yeej xav tias txawm phem zoo los thov kom nws zoo rov qab nrog peb nyob, nws txawm ua tsis tau noj tsis tau haus los peb mam li khwv rau nws noj. Ua li ntawd mas. Li ntawd nej kav tsij zoo rov qab los ua peb txiv kom luag tej saib tau peb. Yog kawg, qhov zoo mas. Tsis muaj txiv lawv saib tsis tau yus. Ua siab tu na, koj ua siab ntev mog. Ua siab ntev txais nrog koj nyob. Tej zaum Ces zoo li no ces ib xav tias phem zoo los thov kom nws zoo rov qab los nrog peb nyob. Ua tsis tau noj los peb twb coob peb mam li khwv rau nws noj. Li mog, txhob tu siab thiab, neb los nyob no sib hlub thiab na. Dab es los saib los kuv yeej tias nws yeej tsis hlub kuv li os, nws yeej cem cem tab sis kuv hlub nws kawg. Nws hlub kawg, nws paub kawg, nws hlub kawg. Nws yeej cem kuv nws li ntiab kuv tab sis kuv tias kuv los tau nws ces kuv yeej hlub hlub nws. Nws txawm cem kuv twg los kuv yeej hlub nws xwb. Koj yuav laus tiag tus mog. Neb tiag tus, yuav muaj txiv thiaj zoo mog. Yuav muaj txiv nyob ntawd thiaj zoo lawm na. Thaum yuav pom nws nyob tom hoo maum qe mus nti ces xav tias xyov nws puas zoo los yom. Tab sis kuj muaj txoj hmoo nws kuj los. Xyoo no peb mus Nyab Laj teb los nws tu siab nws quaj quaj kawg nws tias ntshe zaum no zaum kawg. Ces nws nqa tau nws cov nyiaj los yom ces nws cia li khawb tau qhov dej tag ces wb tsis muaj nyiaj li lawm ces nws cia li nyuaj nyuaj siab ces thaum ntshe nws yeej muaj mob los nws tsis qhia yus yom, nws yeej nkees nkees tau ob peb hnub es nws pheej hnoos hnoos ces nws tias muaj mob nws lub hauv siab nws tsawv kom rau qhov tshuaj ntsuab rau nws haus yom. Nws txawm thauj tau ib co qub los thiab ces wb ib co tshiab wb niaj zaus haus mas zoo nkaus li cov qub ntawd thiab. Nws yeej xav tias tej zaum yog, ces tej zaum yog kom lam muab me me rhaub sim haus thiab puas yog na yom ces twb rhaub tau ces kuv hais nws tias kom nws txhob haus tsam nws tsis ntseeg, nws tsis maj cai ces kom nws txhob haus cia kuv haus seb kuv ho tsis zoo li cas los kom nws thiaj pab tau kuv na yom ces kuv twb haus ntau dua twb haus yuav luag tag ib khob los mas yom ces nws hais tias puas ua li cas, kuv tias tsis muaj dab tsi txawv txav li es yog tias tshuaj noj tuag no ne nws ho muaj a kas li cas yom ces nws tias yog tias muaj tshuaj noj tuag nyob rau hauv mas nws tom tom qhov ncauj na. Ces kuv tias kuv haus los kuj tsis pluas kuj tsis tom kuj tsis ua cas li nws kuj ua qab yam cov niaj hnub haus xwb yom. Nws thiaj tias ces kom muab rau nws saj me me no ces thiaj muab nws saj me me na. Nws twb tsis kam haus ntau li tias koj niam ntshai ces kuv lam saj me me xwb os no na. Ces nws saj me me tag ces nws cia tias ua cas zoo li nws txawv txawv lawm no yom ces kuv tias es kuv twb tsis ua li cas ne. Nws tias ua tej zaum tsis yog txhob haus cia li muab nchuav pov tseg ces kuv thiaj muab nchuav pov tseg ces nws tias tshaib plab kom rau ib qho mov nws noj ces kuv los rau ib qho mov nws noj tag ces kuv mus da dej yom, kuv da dej tag ces kuv tawm hoob nab los ces kuv lub xwm tias kuv qaug tshuaj thiab yom. Ces kuv qhov muag tawv tawv tas zog ces kuv ntsia kuv tus me nyuam me me aiv mas zoo li nws ua ob tug ob tug tas li yom ces kuv tias yog tshuaj noj tuag lawm tiag. Thiaj li zoo li no thiab no ces kuv thiaj hu rau peb tug niam ntxawm ces nws do tau ib qho tshuaj tuaj cawm wb ces haus tag los tsis ua cas thiab. Nws thiaj tias ces kom do kua peeb nua haus no ces kuv thiaj do tau qho kua peeb nua los wb haus ces nws tsis kam haus na. Yog tias thaub los kam haus seb puas ua li cas thiab mas yom. Thaub ho tsis kam haus ces kuv haus cov kua peeb nua tag ces kuv ntuav ntuav na ces kuv lub xwm tias ntuav tau cov iab, cov iab ntawd tag los. Peb tsuas mus neeb rau lawv thiab ces peb mus neeb rau tsam ntsis tsaus ntuj peb mus tsev thiab ces koj nyob hauv siab ntev tus mov los. Ua li ntawd mog, tab kaum nej os mog. Noj mov thiab thiaj mus zog na. Noj mov thiab thiaj mus zog. Kuv tias, txhob quaj, yuav zoo os, txhob quaj. Txhob quaj, peb ua neeb, nyob zoo cas los hu tuaj peb mam tuaj mog. Peb tuaj nyob tom loos npas peb twb tuaj xyuas koj tas li mas koj xav tsis tau lus ne. Nyob twj ywm noj mov tiag thiaj mus zog na, tshuav cov me nyuam tsis muaj neeg hlub. Me nyuam quaj quaj, hlub mog. Ces peb mus los. Ces tej tshuaj no haus kua peeb nua yog haus zoo yom. Haus kua peeb nua yog tias nws lam haus kua peeb nua no tej zaum nws yuav tsis sab npaum no thiab tab sis mas Thaum ntawd ces kuv los sab sab thiab ces kuv hais rau nws tias, koj txiv, kuv los sab sab thiab ces kuv los nkaug tsis tau koj taub hau. Koj hais tias muab mob koj taub hau no ces sim muab kaub nkaug saib mas. Ces nws tsis kam ces nws txawm muab pw, ces nws pheej tsaws plab thiab nws pheej ntuav thiab yom. Kuv ces kuv haus kua peb muag tag kuv mam ntuav xwb os. Kuv ntuav ntuav tag ces kuv lub xwm tias zoo li ib nyuag xoob kuv taub hau zog yom. Kuv hais nws tias thaub, kuv los sab sab thiab ces kuv pab tsis tau koj lawm thiab ces kav liam wb nyias pab nyias xwb na. Ces kuv hais no rau nws ces kuv thiaj hu kuv ib co niam laus lawv tuaj txog ces lawv tuaj muab kuv zaws zaws nkaug tag ces zoo li kuv ho zoo lawm. Ces kuv hais nws tias kom nws los peb muab nws zaws nkaug ces nws tsis kam yom, nws tias nws raug ntshav tsawg tsawg lawm xwb, nws tsis xav nkaug tsam pliag ntshav los tag lawm ces nws tsis muaj ntshav lawm. Nws hais no ces nws tsis kam nkaug ne yom, ces nws thiaj li sab sab ces txog thaum nws tej sab sab lawm ces peb mam li coj nws pais los npas ces txog pem hoo maum ces maum thiaj tias sab dhau lawm tsis kam kho. Ces maum muab xa rau tom los npas loj ces thiaj li muab xa rau tom hoo maum loj lawm. Ces mus txog tod ces nws twb tsis hnov dab tsi li, lawv ntxig xaim qhov ncauj qhov ntswg tag ces twb tsis paub dab tsi li. Lawv tsuas yog tias qhov sab nws qhov tho plab los cas? Nws tho tho plab. Yog mas lawm lub neej txob zoo li ntawd txob noj. Koj puas muaj lo lus kawg hais rau peb cov Hmoob sawv daws, hais rau kuv thiab koj? Peb tus siv ib lo dhau, ib puv tas. Yim thiab kuv thiab, Yim tus hluas nkauj peb zaug ntawd, es zaum ob leeg zaum ntawd yog Yim thiab es nkawd thiab kuv thiab hais rau peb. Kuv nim zoo kawg koj los xyuas kuv niag txiv ntxawm, peb tseem ua neeb num lawv neb los, koj kuj nyob puag nram qub los thiab los, nws cas los thiab los. Ces koj ua nrog lawv nyob no es kuv ua neeb chim li cas mas sib tham mog. Los xyuas kuv niag txiv ntxawm no kuv zoo siab kawg. Koj puas xav hais dab tsi os? Hais ib lo lus kawg rau peb sawv daws los. Txhua niaj txhua zaus mas wb hais kwv txhiaj, zaum no hais tau lauj. Tsis tau tuaj ces nyuam qhuav tuaj no xwb, kuv niam twb mus ces wb thiaj ya ceev ceev qhov no los. Los. Ya ceev los qhov no ces hu tsis tau ob niag na, plaub moos tawm li sawv tom taw chaw mas rau los peb os, plaub moos tawm hu tsis tau ob niag, tsis tau ob niag Hmoob li. Ces los ntshe Ua li os. Ces tas li kuv to taub mas dab laug tias yog tseem muaj txoj hmoo dab laug tsis tuag, dab laug tsis muaj txoj sia nyob li no, yog dab laug, yog tsis muaj txoj hmoo tsis zoo lawm no yog. Muaj txoj hmoo kawg dab laug thiaj zoo los sawv nyob li no rau tej me nyuam nyob ua txiv no yog. Es nim no tseem zoo lawm los tseem muaj ntsis mob mob thiab tsis tau zoo pes tsawg. Tsis muaj zog yog. Qhov no dab laug lo lus kawg na hais li no tias muaj txoj hmoo uas tsis tau tuag ces tseem muaj txoj sia nyob. Kuv nkag siab yom, dab laug koj hais li no puas yog? Niam dab laug koj xav dab tsi rau kuv rau peb rau no los? Tsis muaj dab tsi, zoo siab tias nej rov qab los saib Thaub thiab. Zoo siab tias kuj zoo siab ho tias Thaub kuj ho tsis tuag, Thaub ho tseem zoo rov qab los nrog peb nyob. Ces tus, peb Hmoob mas hais no na, tus nyiam los nyiam yom, tus tsis nyiam los tsis nyiam, ho leej twg tus hlub los hlub thiab, tus twg hlub no los ho hu tiv toj rau niam dab laug thiab, ho los xyuas dab laug Paj thiab niam dab laug nkawd thiab. Li muaj tsi ho xav los hlub pab no los hais rau niam dab laug, nej txhua xov tooj li cas lawv mus nrog koj tham. 9123 Los niam dab laug na, pab hlub dab laug Paj thiab. Rov qab los txog xyuas dab laug Paj na. Ces hais rau nej ib tsoom Hmoob sawv daws ntiaj teb paub tias dab laug yog peb tug Hmoob Vim Xtoj. Qhov zoo los ua los lawm, qhov phem los twb yeej muaj thiab, qhov zoo yeej muaj. Kom peb nco ntsoov tias nws ib tug Hmoob uas sawv ua movie, tus npe, lub npe nyob mus thaiv txhiab xis. Tej tug tsis nyiam los muaj tus nyiam thiab. Nej twg hlub thiab txog tshua txog no los ho tiv toj na, tiv toj los saib dab laug thiab tseem muaj txoj sia nyob. Pas tab li hais tias, hais lo lus kawg hais tias muaj txoj hmoo uas nws tseem muaj txoj sia nyob, yog tsis muaj txoj hmoo ces ntshe twb tuag. Ces nej leej twg hlub thiab tshua no los nej ho coj los, nej los saib los los xyuas nws, ho tsis muaj los nej muaj nyiaj phooj ywg tsis pab los qee mom tej los hu rau niam dab laug na, tus xov tooj tab niam dab laug koj muab xov tooj los rau peb os. Tus xov tooj yog 084 ces 18285. Li ntawd na, tom ntej no mus mas tsis yog txom nyem no ces niam dab laug ua tsis tau noj lawm, ces yog niam dab laug ib leeg los kwv yug cuab yig xwb mas yeej txom nyem. Es kom sawv daws leej twg hlub thiab tshua no los ho pab me ntsis me ntsis los rau dab laug thiab. Ces los tsis muaj nyiaj pab los lo lus txhawb no xwb los zoo kawg. Tib tham no hnub no wb los pog tim Meskas teb los xyuas dab laug na, txhob txiav los saib tsis zoo neej. Es luag tej hais lub li no, sim lub no los nrog niam dab laug tham thiab dab laug mas nyob li no twb pom qhov tseeb. Es rau tias nim no dab laug xav txog qhov zoo, thaum ub dab laug ib tug Hmoob movie star na, rau peb Hmoob muaj koob muaj npe, peb Hmoob nyiam movie, yog vim cov neeg, cov zoo li dab laug no lawv xab dees ua ntej, nim no lub neej zoo no lawm los nej yog leej twg tus nyiam tseem xav txog tias yog peb ib tug Hmoob ua movie no los nej ho hlub thiab pab thiab na, los hlub thiab los xyuas los pab, nej ua pab nyiaj pab txiaj pub niam dab laug li tes nqi hoo maum tej thiab. Ntawm no dab laug Phaj zoo siab kawg rov qab los ntsib ib zaug. Xyoo tas no peb tau mus Nyab Laj teb ua ke, qhov ntawd txoj hmoo zoo kawg. Rov qab los ntsib yawg muaj mob lawm tiam sis txawm li cas los rov qab los coj lo lus kawg rau nej sawv daws saib na. Tias zoo siab uas mob los yog tseem muaj txoj sia nyob na. Peb sib ntsib li no xwb, ua tsaug na. Tau ces na, no ces tau txiv nyob ces tu du ntais, no txiv mob mob lawm ces muaj tus tu lawm na. Niam no niam ib leeg xwb ces niam ua tsis tau thiab. Ces pin, nws ua neeb tag no. Los ib txiv piv txoj lus, thaum muaj txiv nyob ces txiv nyob lub tsev sov, yus ib hnub los txog los txiv yuav tau taws tos cov pab lub tos yus. Hnub no txiv tsis tau lawm ces tsev los pib mob pib puas, tej tsiaj txhu los pib tuag, yam los pib lav mog. Ces hnub no peb xaus li no xwb, sib ntsib dua lwm daim.